when he gives the answer, So it had become a little less smooth, Memory doesn't serve me that well. But you are recording the answer or no? Oh no, with the translation must occur instantly. Oh yeah. Yeah, I understand. You translated for the master. I understand now. No, after. Okay, I think he's coming. น้อมรับนมัสการพระอาจารย์ธีระเจ้าค่ะ สวัสดีครับพระอาจารย์ โอเคสวัสดีทุกท่าน Good afternoon everybody Thank you very much สวัสดีครับ อาจารย์ลืมถ้าไม่โทรมาเรียบร้อยเดี๋ยวพระอาจารย์ลืมไปแล้ว หนูก็พาพระอาจารย์ไลฟ์นี่เป็นคุณโจมานะคะพระอาจารย์เขาเรียนธรรมะมา20 ปีแล้วเขาเป็นครูสอนธรรมะค่ะพระอาจารย์ครูสอนธรรมะแล้วเขาบรรลุธรรมยังขันธ์ 5แตกละเอียดหรือยังอันนี้พระอาจารย์ต้องถามเขาแล้วล่ะค่ะถามเขาดูขันธ์ 5เขาแตกละเอียดหรือยังถ้าขันธ์ 5ยังไม่แตกละเอียดเขาก็ยังไม่ควรที่จะเป็นครูโอเคไม่ว่ากันทำอะไรก็ทำไปเขาจะมาจบจิตที่พระอาจารย์นี่แหละค่ะว่ามาโอเคเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยจะเต็มเลย Joe, you can see พระอาจารย์ he's in front of the audience beautiful สวัสดีครับพระอาจารย์สวัสดีไม่ได้เวลาแล้วก็เริ่มเลยแล้ว Good afternoon ladies and gentlemen on behalf of the Panya Vimut it is our pleasure to welcome all of you in today's live conversation. We are grateful that you have taken your time to join us to cultivate awareness, wisdom, and inner peace together. Today we are deeply honored to receive the Dhamma from Master Thera, whose profound wisdom and dedication to practice and teaching bring great benefits to all who seek understanding. We also respectfully acknowledge Honorable Papanya and Kun Sai, who will compassionately helping us to translate and being our interpreters in today's live session with clarity and professionalism. During the session, there will be questions raised by Kunjo, who will be our guest today. Kunjo or Joseph Kubolski is from Czech Republic. Joe has been devoted to spiritual teachings for 20 years. In the first 8 years, he was in Tibetan Buddhism plus Advaita Vedanta, which is a non-dual teaching. And then for the past 12 years, he was teaching in Theravada system. So welcome Joe here. So we hope this time together help us to open the mind, soften the heart, and deepen our understanding of reality as truly as it is. With sincerity and openness, let us begin. We pay our homage to Master Thera and Venerable Papanya. And welcome Joe to our live. So Joe, would you like to say anything to anyone today and following by your first question? Okay, I'm so very happy that you invite me in this conversation. So I met your Ajahn, Master Thera, the teaching just 2 weeks ago, probably gave me some audio. And it's very beautiful how he shared
the knowledge about the Dhamma element, about your nature state, and it's really feel the wisdom of the Theravada behind about the anatta and anicca. So I'm very thankful that can be part today. Okay. Yes. Okay. Thank you, Kunjo, for your introductions. Okay, let me translate into Thai. น้อมกราบพระพุทธเจ้าทุกพระองค์น้อมกราบนมัสการพระอาจารย์ธีระน้อมกราบนมัสการพระอาจารย์ปัญญาแล้วก็ในส่วนของคุณโจนะคะคุณโจแนะนำตัวค่ะว่าขอบคุณทุกคนแล้วก็ดีใจที่เชิญคุณโจมาในวันนี้นะคะเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะคุณโจเพิ่งได้พบกับคำสอนของพระอาจารย์นะคะที่มีการสอนเกี่ยวกับการรู้แจ้งแล้วก็อนัตตาเจ้าค่ะ Joe you can continue yeah. Okay, if I should question, I don't prepare my question, but I will just ask the basic because this is the Prajnavimutti teaching, right? So my first Yes question you is, can if I understand well, we try to collect the right view in the life. So Ajahn gives just more as possible the right knowledge about the pure element, what is the basic of the life which is unborn. And if a lot of information are together, the perception will be the same according the view, because we don't have in this time the right view in the life, means we cannot perceive the right view. So his teaching is why the Prajnavimutti is working. We collecting a lot of information about ourselves, and on the end also the perception shonam, the view, the correct view. This is why you can be liberated by the Prajnavimutti, right? yes sure เรียนกับเรียนพระอาจารย์เจ้าค่ะคำถามแรกของคุณโจก็คือเขาเพิ่งจะทราบเรื่องการคำสอนของพระอาจารย์นะคะที่พูดถึงเกี่ยวกับธาตุบริสุทธิ์อะค่ะแล้วก็การตื่นรู้การรับรู้ตัวรู้ค่ะเขาอยากให้พระอาจารย์อธิบายอย่างละเอียดมากขึ้นเกี่ยวกับในส่วนของธาตุบริสุทธิ์แล้วก็การตื่นรู้การรับรู้เจ้าค่ะธรรมชาติปิดไมค์อะไรเนี่ยไร้นามโอเคธรรมชาติของจิตเป็นธาตุที่ไม่ได้มีรูปร่างเป็นธาตุที่ใสมากๆบริสุทธิ์มากๆธาตุบริสุทธิ์นี้มีอาการของธาตุเรียกว่าอาการธาตุหรือเรียกว่าจิตตสังขารมันเป็นอาการที่มีลักษณะเป็นเสียงเป็นภาพเป็นอารมณ์เป็นความจำเป็นอาการรู้อาการของธาตุนี้เป็นกิริยาของธาตุเช่นแม่เหล็กเป็นต้นธาตุมีสนามแม่เหล็กเป็นอาการธาตุเราคือจิตเราไม่ใช่อาการจิตอธิบายก่อน Okay, it's like this. The nature of the mind is its being an element without form, clear and pure. It's very clear and very pure. This pure element has expressions called mind creation in the form of sound, pictures, emotions, memory, and the knowing, the consciousness. These expressions are just the expressions of the mind, not the mind itself. It is like the magnet, which is the prime element, whereas the magnetic field is an expression of the prime element. It is not the element itself. It is just an experiment. We are the mind. We are not its expression. ครับผม
Yeah, okay. I can ask again. He Yes. will tell more. Okay. Ajahn will tell more. ไม่ได้ยินพระอาจารย์ค่ะ เมื่อพวกเราเข้าใจหลัก เราจงน้อมเข้ามาข้างใน เสียงที่พูดอยู่นี้เป็นอาการไม่ใช่เรา ที่รับรู้ถึงเสียงอยู่ตอนนี้ นี่คืออาการรู้ไม่ใช่เรา เข้าใจไหม เราคือจิต เราไม่ใช่อาการจิต เพราะฉะนั้นขณะที่รู้อยู่ตอนนี้ มันเป็นอาการจิต ขณะที่กำลังเข้าใจอยู่นี้ นี่เป็นอาการจิต เสียงที่พูดอยู่นี้ ที่สื่อสารอยู่นี้ พูดคุยกันอยู่นี้ นี่คืออาการจิต เมื่อเข้าใจแบบนี้ แล้วเรามาหลงอะไรกับอาการจิตเล่า ให้ตระหนักเห็นตรงนี้ เรียกว่าสติปัฏฐาน ให้ตื่นรู้เห็นว่าตอนนี้ เรากำลังคิด ตอนนี้ที่คิดนี้ไม่ใช่เราคิด ให้เห็นว่าที่คิดนี้ไม่ใช่เราคิด ให้เห็นว่าที่รู้อยู่นี้ก็ไม่ใช่เรารู้ เมื่อพ้นจากอาการนี้โปร่ง จิตของพวกเราจะแสดงความบริสุทธิ์ให้เห็น เราจะรู้ว่าเราคือธรรมธาตุ เป็นธาตุที่ใสและบริสุทธิ์มาก ไม่มีอาการอะไรหลงเหลือว่าเป็นมนุษย์อีกเลย กลายเป็นธรรมธาตุเป็นธาตุบริสุทธิ์ นั่นแหละ สิ่งที่พวกเราต้องรู้แจ้งอธิบาย When we understand the concept of all that has been said and respectfully go deeper inside, we will recognize that this voice, this perception, our expressions are not us. Even the expression of knowing is not us. Can you understand this? The thing that is understanding right now is just an expression of the mind. It is a creation of the mind. The voice is another expression of the mind. If we understand that, we will wake up from inside called mindfulness. This will give the recognition. Now, this will result in the recognition that all these creations of the mind, all these ripples, all these expressions of the mind are not ourselves, are not us. Knowing, recognizing that, will the realization, the enlightenment will come from inside. We will recognize, we will truly know that we are the pure element, not any of its expression. ครับอาจารย์ โอเค เราคือนิวเคลียสของธาตุอุปมานะ ว่าเราหรือจิตคือธาตุหนึ่ง อุปมาเหมือนนิวเคลียสรอบนิวเคลียสจะมีอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนหมุนรอบนิวเคลียสอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนมันจะปรุงแต่งแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเป็นอาการที่เป็นฝ่ายลบเรียกว่าอิเล็กตรอนเป็นอาการที่เป็นฝ่ายบวกเรียกว่าโปรตอนและเป็นอาการกลางๆเรียกว่านิวตรอนเหมือนกับความคิดนึกอารมณ์ความจำอาการรู้ที่มันปรุงแต่งเป็นฝ่ายบวกฝ่ายลบฝ่ายกลางๆอันไม่ใช่นิวเคลียสเราคือจิตคือนิวเคลียสไม่ใช่อาการของนิวเคลียสไม่ใช่อิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนอธิบาย Okay, it's like this. It is to talk
metaphorically that the mind is the nucleus of a certain element. Okay, surrounding this nucleus are electrons, protons, and neutrons. The changing of the expression of the nucleus are electrons, the protons, and the neutrons. Negative expressions, electrons will be can be compared to negative expression, whereas protons can be compared to positive reaction or expression, while neutrons are just neutral expression. We just need to understand that all these expressions are not us. We are the nucleus. We are not the expressions of the nucleus. We are not the electrons, the protons, nor the neutrons. Okay? ครับผม อธิบายมาทั้งหมดนี้ เพื่อให้พวกเรารู้ว่าเราคือธาตุต้นกำเนิด เป็นธาตุที่ใสและบริสุทธิ์มาก เพียวมากๆ ไม่เจือไปด้วยธาตุปรุงแต่งใดๆ เช่นออกซิเจนเพียวๆไม่ผสมกับไฮโดรเจนเพราะไฮโดรเจนสองตัวรวมกับออกซิเจนหนึ่งมันจะกลายเป็นน้ำนั่นคือธาตุปรุงแต่งแต่ธาตุเพียวๆคือธาตุตัวเดียวเช่นออกซิเจนเป็นธาตุเพียวๆเช่นไฮโดรเจนเป็นธาตุเพียวๆธาตุเพียวๆมีคุณลักษณะก็คือนิวเคลียสของธาตุประกอบไปด้วยอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนที่หมุนรอบธาตุและมีคุณลักษณะเป็นอาการปรุงแต่งเหนี่ยวนำก่อยึดธาตุตัวอื่นให้มาเกาะกันเกิดเป็นการปรุงแต่งขึ้นมาจิตเราเป็นธาตุบริสุทธิ์ถ้าพวกเราไปสร้างอาการปรุงแต่งขึ้นมาไปคิดไปนึกไปมีอารมณ์ไปจดจำไปรับรู้ไปเกาะอาการเหล่านี้ไปถือครองอาการเหล่านี้พวกเราจะกลายเป็นอาการต่างๆเช่นเรากลายเป็นเสียงไปแล้วและเราเชื่อว่าเสียงมีตัวตนไปแล้วเรากลายเป็นมโนภาพไปแล้วเพราะเราเชื่อว่ามโนภาพมีตัวตนเรากลายเป็นอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์ไปแล้วเพราะเราเชื่อว่าอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์มีตัวตนเรากลายเป็นความทรงจำเรากลายเป็นอาการรู้เพราะเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเราจริงๆมันมีตัวตนจริงๆทั้งที่เราคือจิตคือธาตุบริสุทธิ์เพียวๆที่ไม่มีอาการเลยอย่าไปสร้างอาการอย่าไปเกาะไปยึดอาการแล้วเราจะรู้จักว่าเราคือธาตุบริสุทธิ์ขนาดไหนอธิบาย Okay, let's see. Okay, all that has been explained so that we will know that we are actually the prime element, the element of origination, not any mixture or any expression, just pure element, like pure oxygen or pure nitrogen. They are just pure elements originally. But if they become together, they would produce water. Whereas actually the prime element were oxygen and hydrogen. But when these elements become inducted, become together and become mixed, and with composing of all the electrons, protons, and neutrons, it will be there will be clinging of creation. The creation of the clinging will come to be. If we'll keep manufacture things, we will become this voice. We will think that this voice had a self. This thought, this emotion of happiness or suffering had a self.
we will think that all these creations of the mind actually had a self. We have to refrain from clinging on to mixing up with inducing, inducing and coming into contact with the mind from creating or manufacturing all these things. If we refrain from these kind of mental creations, then we will be the pure and prime element, which is pure. So we should refrain from any um, manufacture of the mental, mental manufacture and any clinging ครับผม อ่ะโอเค น่าจะตรงอยู่มั้งกับคำถาม อ่ะ ตรงครับผมแต่แปลไม่รู้ตรงเท่าไหร่ Okay, I will summarize the question about the life element, the knowing, and pure element. Actually, I would say about the concept via the mind. The mind is pure, formless, and clear. So a lot of people mistaken between the mind and the mind creation. What is the mind creation? The mind creation we call another word is Citta Sankhara, which is perception, memory, emotion, thought, voice, a lot of things created by the mind. It's like the magnet. The magnet is the mind, but it is attract other things around the field via the mind. The mind is the same as nucleus or neutron. And around the nucleus is electron, which is minus, and proton, which is plus side. So electron and proton is running around nucleus. So we are nucleus has no minus or no plus or no negative or no positive. So this is the concept. When we understand the concept, we will come inside further. What is inside further? To be awakened. When we come inside, we awaken, we'll be able to see that, oh, we are not the thought. When the thought arising, we will be understand that, oh, this is not us. The voice in our head is not us. The remembrance are not us. Perception, everything are not us. So in order to understand it, we need to awaken to see that those are not us. It's just my creation. And then we need to come inside further that actually we are the mind. The mind is very pure. So once we understand that, some people, when they see the mind is pure and formless, they start to cry because that's the time to awaken or alignment. So I hope this is clear for you, Joe. Yeah, absolutely. How Master Tera explained. Thank you very much. Okay, thank you for your question as well. A lot of people now understand the mind more clearly. So you can go to the next question. Okay, I will stay in the language on Master Tera. So the pure element, like neutron, you call it's each creatures you can see because it's just the nature of the life. How the emptiness just create the state which is not never born, never die, always the same quality, which is the dancing around like the electrons and protons. We can find anywhere in any creature. Doesn't mean if it's human or it's animal. No, all the creature has different realm where they exist. So can you explain me, Master Tera, just how look, because we are singing at the evening always, free, far from suffering, far from suffering. It's one who reached the arahanthood. Can he explain how perceive the arahant, the pure element, and the protons and electrons, according to normal people, them electrons and protons? กับเรียนพระอาจารย์เจ้าค่ะเขาอ่า
จากที่พระอาจารย์เทศนาแจ้งธรรมเจ้าค่ะ เขาบอกว่าเขาเข้าใจอยู่ว่าตัวจิตคือธาตุบริสุทธิ์แล้วก็สร้างในส่วนของอิเล็กตรอนโปรตอนเจ้าค่ะ แต่อยากให้พระอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมในส่วนของทุกขะค่ะทุกขังแล้วก็การเป็นอรหันต์ค่ะว่าการรู้แจ้งเจ้าค่ะว่ามันเกี่ยวยังไงกับอิเล็กตรอนโปรตอนเจ้าค่ะ อืม สาธุ ก็ เจ้า คือ ค่ะ ว่า โอเค ทุกขัง หรือทุกสภาวะปรุงแต่ง ก็อาการปรุงแต่งนั่นแหละ เรียกว่าทุกขัง เสียงที่พูดนี่แหละคือทุกขัง เข้าใจไหม อิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนนั่นแหละคือทุกขัง เป็นอาการปรุงแต่ง คือมันไม่ใช่เรา ให้เห็นอาการทุกขังนี้ให้เห็นอาการปรุงแต่งนี้ ให้เห็นว่ามันเป็นอนัตตา เมื่อเราตื่นรู้เห็น ขณะที่ตื่นรู้และเห็นอาการปรุงแต่งนี้เรียกว่ามรรค เข้าใจไหม เมื่อเห็นทุกข์นั่นแหละคือมรรค คือการเห็นการปฏิบัติ เมื่อเราปฏิบัติเราเห็น มันจะเกิดความรู้ว่าทุกขังหรือสภาวะปรุงแต่งอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนไม่ใช่เรา เมื่อรู้ว่าไม่ใช่เรามันก็เกิดความรู้แจ้งโพร่งเฮ้ย ไม่มีเราไม่มีอะไรเป็นเรา มันเบามันโล่ง นี่คือนิโรธ เกิดความรู้แจ้งว่า เพราะไม่รู้เรียกว่าอวิชชา เพราะไม่รู้นี่เอง คือสมุทัย คือเหตุแห่งทุกข์ เพราะเราไม่รู้เราจึงสร้างอาการปรุงแต่ง เพราะจิตหรือนิวเคลียสไม่รู้จึงสร้างอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอน มันจึงเกิดพลังงานเหนี่ยวนำยึดทุกอย่าง แต่เมื่อนิวเคลียสรู้แจ้ง นิวเคลียสจะแปลสภาพเนื้อธาตุเป็นธาตุที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ แล้วไม่สร้างอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนเพื่อไปยึดสิ่งใดอีกต่อไป อิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนจึงหยุดไม่เคลื่อนตัวอีกต่อไป มันหยุด มันจึงไม่สร้างสนามแม่เหล็กเกาะยึดสิ่งใดอีกต่อไป แค่นี้แหละเรียกว่าจิตพ้นแล้ว จากกระแสปรุงแต่ง จิตไม่เกิดในกระแสแห่งวัฏฏะปรุงแต่งแล้ว นั่นแหละอรหังต์อธิบาย ครับผมOkay. Suffering or dukkhang or dukkha are just states of mental fabrication. All these expressions of the mind appearing as mental creations, such as this voice or the electron, proton, and neutron are just, they are not us. They are just expressions of the mind. We will recognize that all these things, all these expressions, all these mental creations are just anatta without self. While we are seeing this, recognizing this process is Magga, the path, the practicing, and then the realization will arise that all these expressions of mental fabrication, just like electrons, protons, and neutrons, are not us. All these actually do not exist. Then things will become very light. And this is very peaceful. Okay, this is Nirodha or deliverance, because we do not know that the source of all suffering is just ignorance. But by
just knowing that due to ignorance, we thereby created all these expressions, all these mental creations, such as just the same as electrons, protons, and neutrons arises surrounding the nucleus. We will know when we have this knowledge that we are not these electrons and protons and neutrons, we are the nucleus. We will refrain from create any more electrons, protons, and neutrons further. This magnet will stop creating magnetic field, thereby will not search to cling, to attract, to create any other expressions to be cling on to. And that is the realization that we are just the pure element. อธิบายอีกอย่างหนึ่ง ธรรมชาติของจิต อุปมาเหมือนธรรมชาติของเมล็ดผลไม้เมล็ดอ่อน มันยังไม่มีความรู้ จิตเมื่อยังไม่มีความรู้เรียกว่ายังมีอวิชชาอยู่ จะสร้างอาการปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อใช้เรียนรู้ เข้าใจนะ สร้างอาการที่เป็นอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนเพื่อเหนี่ยวนำเรียนรู้ เหมือนเมล็ดของผลไม้สร้างเนื้อผลไม้และสร้างเปลือกผลไม้ เพื่อจะได้กรองดูดซับความรู้ลงสู่เมล็ด เมื่อพวกเราได้เรียนรู้ธรรมชาติของจิต ได้เรียนรู้อาการจิต ได้เรียนรู้ทุกอย่างว่ามันไม่ใช่เราเลย มันจะดึงดูดความรู้ทั้งหมดที่เข้าใจไปเรื่อยนี้ซึมซับลงสู่เมล็ด ลงสู่จิต เปรียบเสมือนอาหารที่ต้นไม้ดูดซับขึ้นมา ความรู้ของต้นไม้ที่เป็นภูมิอากาศภูมิประเทศถูกดูดซับกลืนลงสู่เมล็ด จนเมล็ดเริ่มแก่ เมล็ดมันจะดูดซับผ่านเปลือกผ่านเนื้อลงสู่เมล็ด แล้วเมล็ดจะเริ่มแก่ เหมือนจิตที่ได้เห็นความจริงว่าอาการปรุงแต่งไม่ใช่เรา เสียงนี้ไม่ใช่เรามโนภาพอารมณ์ความทรงจำอาการรู้ไม่ใช่เรา เมื่อเข้าใจมันไม่ใช่เรามันจะเกิดความรู้แจ้งว่ามันไม่มีอะไรเป็นเรา เหมือนเมล็ดผลไม้ที่มันแก่ เมื่อมันแก่ปุ๊บมันก็ทิ้งเนื้อทิ้งเปลือก เปลือกก็เน่าเนื้อก็เละเมล็ดแก่แล้วไม่ต้องการเนื้อไม่ต้องการเปลือกแล้ว เหมือนจิตที่ไม่ต้องการอาการปรุงแต่งแล้วและไม่ต้องการร่างกายแล้ว ถึงแม้จะมีร่างกายมีอาการปรุงแต่ง จิตก็ไม่ถือครองแล้ว นี่คืออรหันต์และอาการปรุงแต่งนี้นี่คือทุกขะทุกขังนั่นเอง เห็นได้แบบนี้ก็จบเป็นอรหังอธิบาย Right. Another way of explaining metaphorically is that the nature of the mind is like a seed. The seed will create expressions to attract knowledge down through these expressions are in the form of the barks, of the tree barks, of the tree skin, and then the tree skin, in order to attract all the knowledge and distill all this knowledge down onto a new seed, a young seed, which originally had no knowledge. All these knowledge later on, all this knowledge of the environment, of the weather, of the geography will be sieved and distilled onto through the barks, through the skin, and then onto the seed. When the seed, all these things are just the tools for transferring the knowledge onto the seed. Just like that, our expressions are just learning tools. They are not us.
all these expressions of the mind, whether it is perception, thought, emotion, or remembrance, or even the consciousness, are not us. They are just tools to give us knowledge learned from the outside world. Then, when finally the seed became older, became mature, it has all knowledge, then it doesn't need any skin nor bark, and it can release all the dependency of the other parts of being a tree. So that if we recognize that our expressions, whether they are the thought, the perception, the emotion, or the remembrance, these are all expressions. They are just mind creation. They are not us. We can leave them be. We can leave them, and then we will be free from being attracted to or clinging onto these tools, whether it is the mental fabrication or whether it is the corporeal body. And this is called enlightenment or arahant, or becoming arahant. ครับผม โอเคคำว่าอรหังหมายถึงจิตที่มันไม่เกาะจิตตสังขารแล้ว ไม่เกาะรูปไม่เกาะนามแล้ว จิตมันรู้แจ้งด้วยตัวของจิตเอง แล้วมันคลายออกจากการเกาะยึดแล้ว จิตอย่างนี้เรียกว่าอรหังมันจะเกิดพุทธภาวะโพร่งระเบิดอยู่ข้างในจิต มันเหมือนกับเราดึงสายไฟแรงสูงให้ขาดออกจากกันมันระเบิดอยู่ที่จิตนั่นแหละสว่างสวัยเราจะรู้ว่าเราไม่ใช่มนุษย์เราคือธาตุใสที่มันกลืนไปทั้งจักรวาลเลยเหมือนกับเราเป็นสุญญากาศธาตุที่มันเป็นธาตุต้นกำเนิดของจักรวาลธาตุนั่นแหละนอกจากธาตุบริสุทธิ์นี้แล้วนั่นเป็นอาการปรุงแต่งทั้งสิ้นเรียกว่าทุกขังจงรู้แจ้งด้วยจิตอย่าจำนะแปลต่อ The word arahant, this word describes means the mind which doesn't cling on to any mental fabrication nor any corporeal body. They is already free, and this mind is being described as arahant. When this state occurs, all things will become so bright, like we are ripping high tension wire. Everything will be all bright, and we will recognize that we are just the pure element, the element which is the source of all creation. We are not the tools of the mind. We are not the mind creation, which consists of the mental fabrication and the corporeal body. When we recognizing this, the mind become arahant, the mind of the citta. We should know with our mind, not with our memory. We should know things, recognize things with the mind, not with the brain or the memory. โอเคครับผม โอเคสรุปเลย Okay, thank you for your question, Joe, and thank you, Master Tira, for your wisdomized answer. First, I want to emphasize a lot of people here curious about what is Arahant. In general, Arahant is the person in Buddhism
who has fully enlightenment by eliminating of mental defilement. Okay, before we go to Arahant stage, we have to understand about Tukkhaṃ or suffering. How Tukkhaṃ related to nucleus, electron, and proton. How proton, electron works and neutron is in the middle. We call that process is Tukkhaṃ. Tukkhaṃ or suffering is the state of mind creation, where it creates thought, memory, voice, perception. Those are Tukkhaṃ. Once we attach to the mind creation, it creates suffering and is Tukkhaṃ. But how Tukkhaṃ related to Arahant? In order to be Arahant stage, we have to be able to release what caused Tukkhaṃ, which is the mind creation. We need to know that we are the mind. The mind which is not attached to mental fabrication, to find aggregates like emotion, perception, body, and all fabrications. Those are the cause of suffering. If we are able to see those things are not self and see the mind which is pure, that we become Arahant. This is how to perceive Arahant. The same like young seed, right? We need to create the wood in order to learn. The same thing with our mind. We create thoughts, voice, or a lot of things to learn. Once we learn and understand everything is not ours, it's not us, we come back inside in the middle, which is the seed. That's how we reach Arahant and emptiness as well. Is it clear, Joe? Is it? Yeah, it's clear. Yeah. Is it I was asking because there are just eight noble chittas, right? One is on the way and Pala chitta, and each chitta has just the quality which are removed from the electrons and protons, and mine is getting more purified. Yeah, and the last one it's Arahant Pala chitta. The meaning there are no more defilements. So I was just asking. In this part, because it's cannot bring the emotion back, it cannot bring the impurity back, because it's completely purified and it's amazing done from the nature. So I was just asking about these questions about the Lokutara Chitta, because this is how you are going through the stream entry to final destination. Yeah. So it's really must be different between how perceive the life as not I am normal being, and how perceive the Arahat, which is completely purified, because there was the last chitta, and from that moment nobody see defilements. That was why I was asking, because can be shared with the people. Yeah, it's very, very beneficial to people. It's very higher level of the Dhamma as well, Joe. Thank you for your question. So would you like to proceed with the next question? So my next question will be about the last chitta, because many people I see here, not many, but some people I see here, and they understand that if they see the emotion and they just start to notice them, I am not my emotion, I am not my feeling, but they still don't live, but they think they are liberated. So I'm just asking the question: if you see still the chitta, means the electron and protons, it's working in front of you, means chitta, the creating chitta is in front of you running. So the last chitta was not seen, means there will be the next life, because happened also the Sotapanni, Anagami, and for Arahants it's close to be born again. But if you see the chitta running like the proton and electron, you see them, you see the emotion, you see the feeling, you see the just Sankara made things in front of you, but you know they are object, but still the river is running, means it's possible stop the birth, because the birth it's for the proton and electrons, not for the mind, right? กับเรียนพระอาจารย์เจ้าค่ะ คือทางคุณโจเขาถามเพิ่มเติมเจ้าค่ะว่าคนส่วนใหญ่อะเจ้าค่ะ พูดถึงจิตตะเนี่ยคือคนส่วนใหญ่ที่ศึกษาธรรมะก็อาจจะรู้จัก
จิตตสังขารเช่นไม่มีในสภาวะรู้ว่าอารมณ์ไม่ใช่เราความรู้สึกไม่ใช่เราเจ้าค่ะแล้วก็ยังมีการแบ่งระดับเมื่อไปเห็นจิตตสังขารอย่างเงี้ยเจ้าค่ะเป็นโสดาบันสกิทาคามีอรหันต์อะไรเงี้ยเจ้าค่ะแต่เหมือนเขาอยากจะให้อธิบายที่มันไปเกี่ยวข้องกับอิเล็กตรอนโปรตอนในแต่ละระดับเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ โอเคอธิบายแบบนี้ เมื่อนิวเคลียสสร้างอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนทำไมนิวเคลียสถึงสร้างอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนสร้างเพื่อจะได้ปรุงแต่งเหนี่ยวนำเรียนรู้ได้ เมื่อสร้างอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนเหนี่ยวนำได้จึงเกิดกระแสสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำยึดธาตุอื่นๆให้มาเกาะอยู่ในนิวเคลียสนี้มันจึงเกาะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมากลายเป็นรูปร่างเรียกว่ารูปธรรมกลายเป็นรูปร่างไปหมดเลยเช่นเหมือนเราทำไมถึงยึดว่านี่คือบ้านเราทำไมเรายึดว่านี่คือรถเราทำไมเรายึดว่านี่คือดินของเรานั่นแหละคือเรากำลังปรุงแต่งส่งกระแสเหนี่ยวนำยึดว่านี่คือบ้านเราบ้านมันไม่ใช่เราแต่เราส่งกระแสเหนี่ยวนำยึดและจดจำถือครองว่านี่คือบ้านเราฉันใดเมื่อเราเห็นว่านี่ไม่ใช่บ้านเรานี่คือความเป็นพระโสดาบันแต่เราเริ่มเห็นว่าที่เรากำลังยึดถือบ้านว่าเป็นบ้านเราเพราะเรากำลังส่งกระแสออกไปยึดเองเราให้ค่าว่านี่คือบ้านเรานี่เองเราเริ่มเรียนรู้อาการยึดถือนี้พอเราเริ่มเรียนรู้ว่าอาการยึดถือนี้นี่เองที่เป็นเหตุเราเริ่มเข้าใจนี่คือสกิดาแล้วเราก็เริ่มเข้าใจต่อไปอีกว่าโดยแท้จริงแล้วอาการที่ยึดนี้นี่เองมันไม่ใช่เรามันเป็นอาการเฉยๆมันปรุงแต่งให้ข้าว่าเป็นบ้านเมื่อเห็นว่าอาการยึดอาการปรุงแต่งนี้ไม่ใช่เรามันทิ้งอาการยึดอาการปรุงแต่งนี้เมื่อมันทิ้งอาการนี้ก็เป็นอนาคาทีนี้มันจะรู้ทุกอย่างตลอดเลยมันจะรู้เห็นทุกอย่างตลอดเวลาเลยเมื่อมันรู้เห็นทุกอย่างตลอดเวลามันจะเห็นว่าไอ้รู้นี้ก็ไม่ใช่เราอีกมันรู้เองเปรียบเสมือนนิวเคลียสสร้างอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนแล้วไปยึดวัตถุต่างๆเมื่อเราเห็นว่าวัตถุต่างๆไม่ใช่เราสนามแม่เหล็กอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนก็เริ่มหมดกำลังลงหมุนช้าลงอันนี้คือความเป็นอริยบุคคลขั้นที่หนึ่งทีนี้พอมันเริ่มตื่นรู้เห็นอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนกำลังเคลื่อนอยู่แบบนี้เริ่มเห็นมันเคลื่อนตัวหมุนตัวเปลี่ยนแปลงอยู่จึงเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่และมันก็สลายมันหมุนของมันอย่างนี้เริ่มเป็นสกิดาพอเห็นบ่อยๆเข้าจนเห็นว่าที่มันเป็นอิเล็กตรอนโปรตอนหมุนอยู่อย่างนี้มันเป็นของมันอยู่แบบนี้ไม่ใช่เราเลยจิตมันคลายตัวจากการอาศัยอิเล็กตรอนโปรตอนหลุดออกมานี่คืออนาคาขั้นที่สามแต่ถ้ามันเห็นว่าแล้วนิวตรอนนี่คืออะไรทำไมมันรู้อยู่ตลอดเวลามันจึงเห็นว่าแม้แต่นิวตรอนนี้ก็ไม่ใช่เรามันจึงทิ้งทั้งอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนหลุดออกจากทั้งอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนไม่สร้างอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนอีกนี่คือนิวเคลียสหรือเรียกว่าอรหังจบเอาเปลี่ยนหน่อยง่ายๆ Okay. When we understand that all these mind, just a moment. When the nucleus, which originally is just like our mind, created the electron, proton, and neutrons in order to create things, for inducing, attracting other elements to clinging together, and thus thereby creating a form, and which makes us believe that this house is our house, this car is our car, this land is our land. When we see that the house, the land, or the car are not us, we are just mistaken it by inducing, attracting, sending signal to clinging on to those things. Just recognizing, knowing that the house,
The cause are not us. This is Sopana level. When we understand that there is the clinging is arose from the electron, proton, and neutron. That is Sakitakami. Next, when we know that all these expressions of the mind, just like the electron, proton, electron, we are not us, okay? Are actually natural phenomenon. They are not us. We cannot, they are not for clinging. Recognizing this, that is anakami. When we know that everything, even the knowing that all these expressions are not us, even the knowing is not us, and when we see everything so clearly, we will uncling from everything. That will be arahant. Yeah. In addition to repeat, when we see that all these electrons, protons, and neutrons were the tools that had been created in order to be clinging onto other things, that will be Sakitakami. Knowing that we cannot clinging on these mind creation, all these electrons, protons, and neutrons, that is Anakami, right? The last one was Sakitakami. This one is Anakami. And knowing, seeing that all these, we are actually nucleus, not the electrons, protons, and neutrons. They are not us, then recognizing this, being pure from all misconcept, being pure from all misconcept, being pure from all clinging, that is arahant. ให้เขาน้อมความรู้นี้ลงสู่จิตของเขาไม่ใช่ฟังแล้วจำแล้วคิด แต่ให้น้อมลงสู่จิต ว่าเราคือจิตคือธาตุบริสุทธิ์ เราไม่ใช่มนุษย์ เราไม่ใช่เสียงนี้ เราไม่ใช่ความคิดนี้มโนภาพนี้อารมณ์นี้ความทรงจำและอาการรู้นี้ เราไม่ได้เป็นอะไร เราไม่ได้เป็นมนุษย์ ให้จิตยอมรับซะ บอกเขาหน่อย Okay, you only have to lead this knowledge onto the mind, down onto your mind, not by memorizing this knowledge and thinking about it later on. Just knowing that we are the mind, we are not any of the mind creations, whether it is the perception, the thought, the emotion, nor the remembrance nor the recognition. We are nothing at all. Leading this knowledge down deep to the mind, to the citta, not just remember and thinking about this using the corporeal body. Just take this knowledge down onto inside into your mind, and it will awaken by itself on its own. ครับผม Okay, we are done. Yes, Joe. So to answer with your question, when we talk about that, you asked about if we are seeing the nuclear in front of us, right? There will be every stage. Once the mind awakens, the mind to release by itself.
Once we reach Arahant state, the mind even release how the process of nuclear electron or proton is working. Even the knowing, if you understand the knowing, the seeing thing, it will release the knowing as well. In order to reach that state, we need to understand the Dhamma by listening to the Dhamma. Let the mind understand the Dhamma by itself, not by remembering, not by thinking. Let the mind awaken by itself. So, is it cover what you are ให้เขาแฮปปี้ไหมกับการได้ฟังธรรมนี้ Are you happy with his answer, or you have any other concern, or No, I think it's enough. It's okay. It's okay. I will digest what Prajan told. Everything just need a little bit time. It's okay. Thank you. Very blessed to be here today with you. And I think we need also give time some other people because I'm asking all hours. no? Because you are a guest today, so this hour is for you. Okay. เขาแฮปปี้ไหมที่พระอาจารย์ปรุงผมไปด้วย คุยไปด้วย Are you happy seeing him shaving his head at the same time? It's amazing. It's Amazing. very relaxed. You like it? You wanna try some? Sorry? Never mind. บอกเขาหน่อยว่าธรรมะเป็นเรื่องง่าย ให้จิตเขาได้เห็น ให้จิตตื่นรู้เห็นอาการอย่างที่บอก แล้วจิตมันจะปล่อยจะวางของมันเอง ไม่มีเรา He says, Joe, the master says Dhamma is very simple. Just let the mind understand or know, receiving all these knowledge, without having a self, without us, without having us interfering, right? Just let the mind do the work. ครับผม Yeah. Life take care perfectly. ก็ถ้าจิตยอมรับความจริงนี้ จิตจะคลายตัวออกจากความเป็นมนุษย์ เราจะไม่เหลือความเป็นมนุษย์อีกต่อไป มันจะแตกละเอียดหมดเลย ความรู้ที่เราได้รู้มาทั้งชีวิต เราจะกลายเป็นเหมือนเนื้อธาตุหนึ่งที่ใสและบริสุทธิ์ที่เพียว และมีแต่ความเบิกบานมาก ผ่องมาก เบิกบานมาก แล้วมันเป็นเนื้อเดียวกันกับท้องจักรวาลธาตุดั้งเดิม เราไม่ใช่มนุษย์ เราคือธาตุต้นกำเนิด บอกเขาหน่อย When the mind accepts that this knowledge that we are the mind, the mind is not its own mental creation. The mind will, by itself, by its own volition, will release the clinging, the dependency from being a human being. Everything will burst, will burst into pieces, and we will become one with the pure element. We will be engulfed with bliss, happiness, becoming one and the same with all the universe. We are not the creations of the mind. We are the mind. Just have the mind accept this, and then everything will fall by itself. ครับผม Sadhu. Oh, thank you, everyone. So Dhamma is very easy. Just let the mind understand the Dhamma, especially the Dhamma for Master Thera. It's very straightforward and easy to understand. Just keep listening to this Dhamma. Once we awaken or have enlightenment, there will be no separation.
there will be no you or me or self. Everything will be the same. We are oneness. So as we come to the end of this live session, we express our sincere gratitude to our teacher, Master Tira, who shared to the wisdom today, and our interpreters, Venerable Papanya and Kunsai, including our special guest today, Joe, for joining us. Your question bring a lot of more understanding of the Dhamma today. And lastly, but not least, thank you to all participants for this wholesome gathering. May the Dhamma we have listened and reflected upon today take place in our minds, bringing wisdom, peace, and right understanding in our lives. Thank you all for your presence and participation. Follow us as green and blue application, the Panya Vimut red application as well. Join our community at Panya 9. And Sadhu. We see you again next week, everyone, every Sunday to see Master Tira at 3 p.m. Thailand time. May this Dhamma reach into a very core of your inner mind. May you be well, peaceful, and safe. See you again next time. Bye. Sadhu. Sadhu, sadhu. Thank you, Master Tera. Thank you. Sanditiko to all. กล่าวนมัสการครับผม เป็นไงเขาท่าไหม มุมนี้ อาจารย์ พูดธรรมะไปด้วยปรงผมไปด้วยดีไหม ดีมากเลย ดีเจ้าค่ะ เป็นธรรมชาติครับผม Thank you so much โอ้ย มันง่ายชีวิตมันไม่มีอะไรหรอก เป็นอะไรก็ได้อืมมันไม่มีรูปแบบ มันไม่มีอะไรให้มันยากทุกอย่างนะ ใช้ชีวิตให้มันง่าย ชีวิตมันมีแค่นี้แหละ ใช้ชีวิตทุกวินาทีให้เกิดประโยชน์สูงสุดปรงผมไปด้วยพูดธรรมะไปด้วย Take our life easy. Don't Life take is it simple. easy. Yeah, life simple. Life is simple, and we just only use the time, making the maximum use of our time, giving the Dhamma at the same time while sharing, that's maximizing usefulness. ขอบคุณพระอาจารย์นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ Thank you Joe ค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ ขอบคุณกราบนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ปัญญาเจ้าค่ะ ขอบคุณน้องพิยาค่ะน้องเมียขอบคุณค่ะ